De Wasser, Anna. Kann es tan tú madin? A bhummy. Oh, Rosh dúiste an na féin. Size. Agus a god lís go maith réir? Ó, nach das é sin. Stop pat a mummy. Mwah. Gama a bhan. Oh. Agus a gwyneth go raibh sé tair of a réir. Is clean. Aber le mummy cad a hit amach. Is clean go raibh meg an droid. Cé bhí a haunta? Bhí tusán agus bhí seán ann. Cad a bhí ar siúlagain? Bhí coslána thógan te gom agus bhí slegáin álainn agus feminir. Agus cad eile dhéanamar? Bhí mé ag snáb agus bhí mé an snáb anna bha ar fad. Bhí tú chomá san. Gur náf tú an slíar fad isteach go labig mummy a réir. Ó na caithid go bhfuil man bha ar fad mar sin. Siolinn síos an McFasta store. Ach mami, tastíon me help colla dhéanamh. Níl an bhla fós, tá sé dastólaí an seo. Cúpla nóméad eile le do háil. Cúpla nómant eile a store. Ach, sin eile. Díreach níl chuig nómantí. Oh, hier na díana glóide. Bhíochar an tám. Anna, dúisigh, tapig, habí díanach. Siolín, Anna, dúisigh a ríist. Tá míid chun a bheith díanach ní mór dún dá dhéanamh. Siolín, brastig. Tá nómach go collata díanta gain. Ach mami, ní raibh mé an teach second a bháin. Nis, Siolín, airig amach Anna Chalín. Nis, a bhfuil Anna a nánaí féinnig léas ar maidin? An féidir le marúna ban deag agus me chorán nua chahabhanóh. Ní féidir, sin don sire. Ach tá díanú miad a chahabhanóh. Ní féidir leat cadwyd eich mewn don sire. Ach is scádam iad a chuspáin de bhéh ar scoil. Níl éon chia leis sin, Anna. Níl an aimsir an chuige. Be fá leta leis an bhuacht. Agus jo fás lai dán. Gan bacúnt is don sire na cúráin agus an gúna san. Is féidir le mé handaí garm agus na stocaí leis na réaltíní a chahabhló anas nach méid fuair. Siolín, prúg mí rodéign amach le chéile. Agus is féad le méamh tacht chuntí lá eile chun na cúráin agus an gúna a dhiiscint. Nis, is féad a dhéansaí goram a chahabhanóh agus na stocaí leis na réalta. Cons na bhfuil sé sa tarcáin, ná sa bhar drús. Nis, cábhail an scirt a darug. Bhfuil sé glán? Nach chuoin at a bham han scirt a dar glán de flodó bheith garí dóra. Oh, tá an ceart ar fad agat. Tám se chun tusa a rágad an leat féin. Tá chun dal sí staire agus an bricfesta a bhú. Calí mór nista agus tá tusa anna bha a ranú do chudéadig féin. Na fuil? Brostig ortanis, níl puin am again. Gúntas dé cad ar nes an labig me. Shanna you alone. Comes up I at the store. Will the chydedig art? Gohuntach mami. Will the chydedig art? Is calí mór mé níis tastíon mé féin na glés a gach maidin. Ach will tú gléas the nish? Ham glés a fé mar bheith gascíoch. Sin go dtíad ar fada store. Tar nós agus big breakfast again.
gearach le tá. Tá anna job dianta go chalín beag mami. Seo, sig síos agus bíochta lete got. Bhaile mil nó suf. Sub má se a holle. Tá torthaí againn bhaile sucréamh nó úd. Sucréamh má se a holle agus brainin baine. Anna chalín. Curd brainin isteach sa chrúscín dit. Seoit. Anna chalín. Nis agus tá de lón dianta go dit. Is féidir de chuiristeach in de bháda nuair bheith de lete ite got. Is ús nis Anna chalín. Ha má róhainte gom. Chás bí nóg eile agus sin. Duna sé bra láidir tú. Nis betú lán ina bhinmh. Náfuil rinke go sinmh tréis lán. Tá. Nach fargait de bróga lehar a chahaf agus na céimena dhéanamh gart fémar dear an múntóir. Tá ceart ar fad a got a bham gan deltas fear na bróga lethair. Nis, chuirse de lón isteach de bhád scoile agus geotsa na cosóga agus bachrodile agus sionin. Anna chalín. Ok, sinné, bhfuil gachrod againn? Hata. Ó, hata. Níos na gachfad a gain. Anna chalín. Níl mi dal gnéach ar bhí mi gobrú le chéile.